Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Musab. Bugün sizlerle okulda yanlış öğrendiğimiz bilgileri tanıtacağım. Hemen başlayalım. 1. Arılar soktuktan sonra ölür. Halk arasında yaygın olarak bilinen bir yarım mit işçi arılarını sadece bir defa sokabileceğidir. Aslında evrimsel süreçte böyle bir adaptasyon bulunmamaktadır. Ve işçi arılar normalde ömürleri boyunca sayısız defalar iğnelerini sokabilirler. Ancak genellikle memeli hayvanların ve dolayısıyla insanların derileri çok kalındır. Ve hemen her seferinde arının iğnesi derimize yapışır, kalır ve çıkmaz. Arının da hızla kaçmaya çalışırken yapışıp kalmış iğnesinden ötürü iç organları dışarı çıkmaya başlar. Ve dakikalar içerisinde ölür. Yani bu durum arıların kabiliyetsizliğinden veya tek bir sefer sokabiliyor olmalarından değil. Bizlerin derisinin arılar için fazlasıyla kalın olmasından kaynaklanır. 2. Kırmızı renk boğaları kızdırır mı? Aslında kırmızı renk hiçbir boğayı kızdırmaz. Çünkü boğalar renk körüdür ve kırmızıyı diğer renklerden ayırt edemezler. Boğa güneşinde matador boğayı eline aldığı şalını sallayarak kızdırır. Boğanın kırmızı şala saldırdığı inancı yanlıştır. 3. Koala ayı çeşidi midir? Koala elbette ki bir ayı değil ve evde beslenmez. Koala keseli bir hayvandır. Yavrular henüz cenenin aşamasındayken doğuruyorlar ve yaşamlarının ilk aylarını annesinin memelerini örten kesesinin içinde geçiriyorlar. 4 ve son. Deve kuşları başlarını kuma gömer. Yaklaşık 200 bin deve kuşunun izlediği 80 yıllık araştırmalar boyunca tek bir deve kuşunun bile kafasını kuma gömdüğü gözlenmemiştir. Zaten mantık olarak da böyle bir hareketin olması pek mümkün değildir. Şayet deve kuşu kafasını kuma oldukça yüksek hızlarda ulaşabilen deve kuşları tehlike anında kendilerini bir kaya parçası gibi göstererek saklanmanın yerine kaçmayı da tercih edebilir. Bu tercih tehlikenin türüne ve hızına bağlı olarak yapılır. Şayet tehlikeden koşarak kaçamayacağını anlar ise kendini araziye uydurmaya çalışarak saklanır. Ama şansı varsa da tercihini var gücüyle kaçmak yana kullanır. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bilgili şeyler istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın ve bay bay.